Moshe a re ho setjhaba sa Jehova, se tshoheng le ikemeleng, le mpe le tsebo bona pholoso eo Jehova tla le etsetsang yona kasheko, hobane ba ekgepeta bao le ba bonang kasheko ha le sa hlahlola le ba bona hape, le ka seke la ba bona le ka ho sa feleng. Jehova o tla le lwanela ha le lona e kgutsetseng. Jehova re ho Moshe, o ntse o hoeletsa ho nna, bolella bana ba Israele hore ba tsamaye. Ka hopola mmina se fela o reng, o teng ya ntlosang bodutu ya ntjarelang bothata, lebitso la hae ke Jesu. Ngwaneso, ha ke tsebe mo leng teng kasheko, mohlolomong o fela pelo, empa Jehova hoseng ha letsatsi o re ko wena, o ntso hoeletsa ko yena. Tsamaela ko pele, keep going, hobane leeto ntwa ha se ya hao, ntwa ke ya hae. Ba ne ba ekgepeta le Bafilisita bao ba bonang kasheko, ha o sa hlahlola ba bona le ka o sa feleng. Tlala le tshokolo tseo o tobaneng le tsona kasheno, ha o sa hlahlola o tobana le tsona, ha o sa hlahlola o di bona hape. Sa hao ke hore o ikgutsetse, o lelale, o tshepe lehodimo, bane moeti a kgathale ho fetjwa ke Modimo. Ha leeto la bophelo le le thata ho rona, re tadima lehodimo, bane lehodimo le re tshedisa.